нах байарна а, шайн даржех пайда а оьцуш лецначарна тӀехь Ӏазапаш латторна а, церан могушаллан зенаш дарна а, ахчанаш дахарна а, харц кехаташ лелорна а бехке бинчу ГӀалгӀайчуьрчу ницкъаллин структурийн ворхӀ белхахочунна кхело кепа-кепара хенаш кхайкхийна. Прокуроро царна ехначул лахара хенаш кхаьчна царна, 10 шарна тӀера 3 шаре кхаччалц. Иштта цхьаъ виссалц массо а эпсарийн чинех баьхна уьш. Наркотикех кхетта куьйраш лар 17 жима стаг дӀалаьцна аьлла Нохчийчохь. Дийцарехь, полицин декъа балийначу массара а пайда оьцуш хилла корта бахочу молханех. Кхетош-кхайкхор хьехамаш бан дӀалецнарш балош баьхкинчарлахь вара кӀоштан администрацин куьйгалхо Кадыров Хьамзат. 2000-чу шарахь Басаев Шемала а, Хаттаба а тобанашца Псковра еанчу дивизина тӀелатар дина бу аьлла, шеконашца лаьцначийн дов хаттар доьрзуш ду пӀераскан дийнахь. Къилбаседа Кавказан тӀеман кхело шайн сацам бовзуьйтур бу тахана. Талламчийн версица, кхеле хӀоттийна Ушаев Артур а, Наматов Руслан а Нохчийчохь лелачу гӀаттамхойн тобанех дӀакхетта хилла. Назранерчу Экажево эвлара 34 шо долу вахархо Магасехь лачкъийна вигина хилла туьтмаьжгаш йоьхна герзашца хиллачу пхийттех стага. Кхаарин буса Несарарчу дарбан цӀийне валийначу цо даре дина, буса 9 сахьт долучу хенахь муьлш бу ца хуучу наха лачкъийнера ша аьлла. Зуламна бехке бу аьлла хеташ, Назран кӀоштарчу Барсуке эвлара ши стаг дӀалаьцна полисхоша. Соьлжа-ГӀалин думан депутаташа еарин дийнахь шахьаран мэран даржехь тӀечӀагӀвина Нохчийчоьнан куьйгалхочун йишин кӀант Закриев ИбрехӀим. Оьрсийн Би-Би-Си хьостан зерашца, Нохчийчохь Ӏедалан даржашкахь волчу 158 стагах 30 процент Кадыровн гергарнаш бу, 23 процент цуьнан юьртахой, 32 процент доттагӀий, церан гергара нах. Иштта бара Маршо радион кху сохьтан хаамаш. ХӀорш, кхиберш бовза аьтту хир бу шун тхан сайтехь а, социал машанашкарчу агӀонашкахь а.